Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Пешекаррихъ галаз суьгьбет башламишзава. Къе чи суьгьбет кьиле физва Кьасумхуьруьн центрда авай, виликан девирдин поликлиник, духтурар авай идарада. Чи суьгьбетни жезва инин чӀехи кас, жавабдар кас Надият Алиевна. Квез салам алейкум. И дарамат заз аял чӀавалай кьулухъ чида, ина хейлин духтур кӀвалахзавай тир, и пата больницаяр галаз кӀвалахзавай тир. Гила районар чӀехи хьана, ихьтин гъилик атай вахтунда центральный больницаяр ихьтинбур туькӀуьрна, ятӀани и идарада куьне кӀвалах ийизва, вучиз лагьайтӀа и хуьруьн атай агьалийрихъ ва агьалийрин аялрихъ элкъвез. Сад лагьайди заз квез и мукьвара къаршиламишдай куь духтуррин югъдин сувар мубарак ийиз кӀанзава, квехъ агалкьунар хьана кӀанзава чаз гьар са кӀвалахда, гьам уьмуьрда. Заз гила куьне лагьана кӀанзава, куьне ина кӀвалахиз шумуд йис я, квез гьихьтин регьятвилер, гьихьтин четинвилер ава, куьне гьикӀ куь кӀвалах кьиле тухузватӀа, гьадакай са куьруь суьгьбет ийида ман. Салам алейкум квезни, районэгьлияр, вири чахъ, чун аквазвай, чаз килигзавай чи пациентар, начагъ туширбур, начагъбур, вири чи райондин инсанар. Квез виридаз сагъ хьурай, чи, раз такой, с этого началось, за чи райондин медикризни тогда мубаракда кьиле чи Максим Грамудиновичаз, гьадаз ва амай вири чи райондин медикриз, чи райондиз тахьуй вири медикриз чпин къвезвай профессиональный югъ, праздник мубаракзава, агалкьунар хьуй. Начагъбур чалай гьамиша рази хьуй. Чавай гьабуруз кӀандай кӀвалахар ийиз хьана, алакьна, арадиз акъатрай чи кӀвалахар, виридаз агалкьунар хьурай. Сагъ хьурай сифтени-сифте. Гила суалдиз жаваб гана хьайитӀа, ина кӀвалахиз уже где-то са 10 йис жезва. Идалай вилик за реанимацияда кӀвалахзавай, реанимационное отделениеда, гьана кӀвалахиз продолжать ийизватӀани, ина кӀвалахзава, гьикьван кӀвалахзава има. Ну, терапевтический участок я, участок чӀехиди я, регьятвилер медикри, духтурри кӀвалахда ахьтин ава лагьана чахъ надеяться хьана кӀанзавач, чун четинвилер авайди я. Ну, гьа четинвилер жедайвал, чалай зависимый кӀвалахар авуна, арадиз акъудна, четинвилерикай са тӀимил кьван пациентдиз регьятвилер жедайвал авуна кӀанзава чна, гьакӀ чна чун стараться жез ийиз чна. Им терапевтический участок я. Персонал чи 13-14 кас ава ина, има кьве терапевтни ава, педиатрни ава, кьве участок, месела, тухузвай кьве педиатрни ава, са гиба духтур чи, муькуь терапевт ава, са участок заз я, Кьасумхуьруьн участок зиди я, Алидхуьруьн участок Иляр духтурди, Османовича участок я, ну, работаем как можем, стараемся. Ина за аквазва, са машинра аваз аялар гъил хтахзава, гьихьтин процедураяр кьиле тухузва куьне? Процедураяр, ахьтин специальный процедураяр ийидай чкаяр чаз авач ина. Аялриз, ну, прививкаяр са жуьреда ийиз алахъзава ина, ну, чпиз уголок создавать авуна гила, амма педиатрдивай чпин кӀвалахай хабар кьур хъсан, у них слишком специфичный кӀвалах я вроде, гьар каткай гила вири духтурриз чир хьана, алакьзавач чалай гьакӀ аялрин кӀвалахар, ина чун терапевтдилай гьа кӀвалахар чавай чизвач. Ну, гьада чпин кӀвалахар вичи лагьай хабар кьун хьайитӀа, гьадал лугьуда квез. Ну, ийиз раб язава, адаз раб язава, чпин тухузвай диспансерный учёт тухузва, аялар, тем более, абуру чпин гьар са положенный вахт авай, чӀехида гила заз кӀан хьайивайди къведа лагьана хьайитӀани, аялриз чпин положенный вахт авай, родители кьуна гъил, кьуна къужахда гъизвай аялар я, чпин кӀвалахар авун кӀанзавай, ийизвайбур я абур чпин по плану, по календарю, у них слишком всё планировано должно быть, и делают они так. А чаз диспансеризация ава, чални лап чӀехи везифа я эцигнавай чал, кӀвалах я, четин кӀвалах я, кӀан хьана чаз ша лагьаналди къвезвач, чуьне исятдани кӀвалериз фена, 15-20 карточка раздаватьна, зунни медсестрани хтана. На кьвалай куьчейриз фена, яргъалай къачуна машин, скорая помощь къачуна физва, эверна машиндиз физва, ну, авун. Яни куьне и кабинетный системада квевай жедай куьмекар авурдалай алава яз, куь Патарив гвай чкайриз. Патарив гьар вичин участокдиз, участок къекъвена кӀанзава. Ну, исятда ни чи алай Селимов Рафим халудин патав фена, им мукьвал алай чка я. Яргъа чка сифте чна машин къачуна физва. Яргъа, куь амма гьихьтин куьмекар, гьихьтин медицинский оборудование квез кӀандайвал авани? Оборудование, им чисто чи кабинетар ина оборудовать, им чаз ни кардиограф къахчуна чна са йис кьван я. Чун лап чаз и кӀвалахдал чун рази хьанва, чаз регьят хьанва, гзаф кӀвалахар авайди, рикӀин кӀвалахар, ам яни тушни лугьудай ятӀа, срочно больницадиз агакьарна кӀанзава кӀвалахар. Хьун герек тир лагьана, ну, куьлуь-шуьлуь кӀвалахар авазва чна, абур планрик кутуна, чи Абибулла Дилаховичаз заказ гана, заявитьна, гьабур чаз гила яваш-яваш чаз герек кӀвалахар, ну, им гьикӀ ганватӀа, гьабурни чаз хкизва. Чи девирра, чаз чидайди, атӀа са раб яда, кьве дарман гудай тир ман. Яни гила и техникадин квез менфят къачузвайла регьятвал ава. Регьятвал ава. Чаз гила гьам хьун обязательно туш, ну, чаз герек, чаз кӀанзава. КӀанда хьи чаз ваъ авач, мы не откажемся, глазное давление алцумна, ина агъуз чна атӀа больницадиз дугуртӀа ча, глазное давление алцумна, ахьтин четин кӀвалах туш, четин кӀвалах туш, ма са ихьтин работникдизни. Ну, гьам чна инал авуна гьабурал гьанал физ, хквез, гьа четинвиле твада ча яш хьанвай кас, гьилжийлар фида. Гьахьтин кӀвалахар ава чаз, гьабурни ийиз чна яваш-яваш авай. Ана сахар определятьда иногда, гьа аппаратни ава чаз. Лап срочно, ина исятда ийида лагьана хьайитӀа, это редкое дело, чаз ана лаборантар авазва, опытный лаборантар авайди, ийизвайди кӀвалахар. Ну, лап чаз герек атайвайди, ийизвай са тӀимил кьван чаз тестар авазва, гьа кӀвалах ийиз чна. Кардиограмма ийида, мад яб акалда, рикӀихъ яб акалда, лёгкийрихъ яб акалда, мад раб дарман, рапар ягъунар, ну, положено ина чаз ахьтин определённо чка авач, кас авач, но опять-таки чарасуз гарада чна яб акална, герек лагьай гьам чна ийизва инал. Чаз тӀимил-шимил чи дарманар, ну, ана куьдакни срочный герек дарманар, гьабур чаз ава. И азарлуяр гзаф авани, тӀимил авани, гьикӀ я? Ну, атун хъфинар. Атун хъфин, ма квез инал акун, куьне сразу лагьана, инал къалабулух ава лагьана. Чаз авазва, чаз ихьтин авач, чун инал секиндиз ацукьнавай кӀвалах авай, накь марф къвазва, марф къвазва, арада чаз, ам хьана, интересно хьана, гьар арадани атайла, ну, уже инсанар рекье авайбур тир, кьвебур гьиссиз, кьвебур тун туна. Абур са гереда хьана алатнавай природадин явление. Ну, гьар арадани квай, даже чаз интересно. Ну, гепатита кьин авайди куьне кьурла, квез югъ-йиф кьуьд гадавай туш. Духтурдиз, духтурди, ам зун кӀвалах авайди, им сикъи дежурство туш, къе заз выходной я. Ну, обратиться хьайила, амма все общеизвестный закон я, неписанный закон, гьакӀ язва, они и должны делать. ГьакӀ ийиз тежезвайбур медицинадиз фин тура. Я много говорю, заз и аялризни кӀанзавайди я, за маса медицинадиз физ кӀан, медицина, за любой вадеда, за куьмек гуз жеда, за куьмек гуда лугьудайди фирай медицинадиз, амма фин тура. Гьелбетда. Которому не жалко ни своё время, ни своё, жуван энергия, но энергичный инсан хьана кӀанзавайди я медик, пусть виридаз, ну, духтурдиз начагъдай вахтар авай туш, ихтияр авай туш. Ну, чи масабур хъсагъарзавайди я. ГьакӀ хьайила, больничный лист чаз герек къвезвач. Жува-жувани хьана кӀанда, жуван хьана, жемятни хьана кӀанда. Гьелбетда, чи мурад, виридан мурад инсанар сагълам хьун я. Гьикьадар абур хъсан сагъвал хьайитӀа, гьакьадар духтурдиз регьят я. Адалай кьисала гила и куь вилик квайди йикъара куьне куь пешекарвилин сувар къайд ийидайди я. Зи патай за Каинат, Аламатдин руш я Каинат, амма Тарла Мамедова язавай мани, абур гафар зи абур я. ГьакӀ хьайила, квез мадни манияр, мадни шиирар бахшна кӀандайди я, куьз лагьайтӀа, и йикъара ихьтин са гъвечӀи ам хьана, вакъиа хьана, за чухсагъул лагьанвайди я, квехъ агалкьунар хьун чи виридан мурад я. ГьакӀ хьайила, квез лугьудай кьве гаф аватӀа лагь, чна инал тахьайтӀа передача куьтягьда. Ма за мубаракар зи работникриз авуна, зи больницадиз, виридазни, виридаз сагъ хьурай, начагъбур тӀимил хьуй, мадни лугьузва чаз, чи медицина герек кӀвалахар, герек авун кӀанзавай планра, ни планра, вири чагай ийиз хьурай, виридахъ агалкьунар хьурай, сагъ хьурай, жедайбур хъсан событияр хьурай, праздникар хьурай. Гьуьрметлу дустар, яб акална квез чухсагъул, куьн гьамиша сагъ-саламатдиз, хъсандиз, здоровье яз яшамиш хьурай. Алукьзавай суварар мубарак хьуй. Сагъ хьуй. Алатух халат алаз галатида, акуна за духтур гъалатида. Лацу халат алаз галатида, акуна за духтур гъалатида. Начагъ са бирдан сагъар хъийида, аламатдин руш яни вун, каинат. Начагъ са бирдан сагъар хъийида, аламатдин руш яни вун, каинат. Давадарман герек туш и сеферда, вун хьиз гуьзел жедач къиде геферда, муьгьуьббатдин багъ атанвай бегьердал, аламатдин руш яни вун, каинат. Давадарман герек туш и сеферда, вун хьиз гуьзел жедач къиде геферда, муьгьуьббатдин багъ атанвай бегьердал, аламатдин руш яни вун, каинат. Акун гуьрчег, рахун ширин шекердин, чӀибал деринид насина тегьердин. Акун гуьрчег, рахун ширин шекердин, чӀибал деринид нисина тегьердин. Бинехдилай дамахнина шегьердин, аламатдин руш яни вун, каинат. Бинехдилай дамахнина шегьердин, аламатдин руш яни вун, каинат. Давадарман герек туш и сеферда, вун хьиз гуьзел жедач къиде геферда, муьгьуьббатдин багъ атанвай бегьердал, аламатдин руш яни вун, каинат. Давадарман герек туш и сеферда, вун хьиз гуьзел жедач къиде геферда, муьгьуьббатдин багъ атанвай бегьердал, аламатдин руш.